Čang dŏ đing hmư̆. Săp kŏm tă nao. Yua kơ lăn ala drơi, lĕ ană ƀôn sang drơi, dŏ hlăm kơnuk kơna Yuan tơjuă, lĕ ngă sat, lĕ mă lăn, lăn čar drơi. Kơ Yuan anŭn kâo čang hưn thâo kơ ană ƀôn sang drơi. Kơ yua kơ tơlơi anai. Snei, sĭt tui djăp čar, arăng čang hmâo tơlơi, hmâo khua, arăng čang hmâo tơlơi ngă kơ arăng sơăi. Arăng hmâo čang ôh. Arăng mơnuih pô lăn, lĕ arăng ngă hlŭn kơ mơnuih mơkăn. Kơ Yuan anŭn, hrơi anai drơi dŏ tui duah. Sĭt si tơlơi ngă kơ drơi. Drơi dŏ tui duah. Drơi čang kơ hmâo kơnuk kơna drơi pô. Khua drơi pô. Yua anŭn drơi sa ai tê, drơi sa tơlơi mĭn. Kơ Yuan anŭn, wơ̆t ƀing ih dŏ tơ Việt Nam, lĕ mơi dŏ tơ anai. Ăt drơi mơgôp jing sa ai, lĕ sa tơlơi mĭn, lĕ sa bruă ngă. Snăn yơh, msĕ si čar Đông Timor. Thâo mă Đông Timor. Đông Timor ñu hmâo tơlơi độc lập. Yua kơ ñu hmâo tơlơi độc lập. Ăt drơi thâo lĕ Đông Timor. Ñu anai čih ƀơi anai ñu lĕ Đông Timor. Đông Timor là kỷ niệm 20 năm. Ñu lĕ là ngày độc lập. Arăng čang hmâo tơlơi ngă sơăi arăng. Pô drơi sĭt ngă drơi čang hmâo tơlơi ngă. Arăng djăp kơ čar. Yua anŭn Đông Timor anai, ñu hmâo ñu či ngày ñu độc lập. Kơ yua dah ñu hmâo blah hăng phao, blah hăng kơtuang ôh. Ñu độc lập anai. Kơ yua anŭn drơi msĕ mơ̆n. Lu mơnuih ñu ka thâo săng. Ñu laĭ snei ñu laĭ. Drơi ƀu hmâo phao, drơi hmâo kơtuang. Lăng Yuan ñu hmâo ling, ñu hmâo khan, ñu hmâo khua, ñu hmâo kơnuk kơna. Lĕ ñu hmâo phao. Ñu hmâo ling khan djăp mơta lu, ñu hmâo công an. Sĭt drơi hmâo tơlơi tui. Pô čar arăng sĭt ngă arăng hmâo tơlơi tui. Kơ yua tơlơi arăng čang. Tơlơi arăng khăp, arăng ƀu čang ngă hlŭn kơ arăng ôh. Kơ yua anŭn yơh, arăng čang hmâo tơlơi ngă kơ arăng pô. Yua anŭn yơh sĭt si Đông Timor anai. Ñu anai ñu độc lập anai. Ñu Đông Nam Á ñu lĕ tổ chức, ñu lĕ tổ chức kỷ niệm 20 năm thành lập một quốc gia độc lập ký từ cuộc trưng cầu dân ý do Liên Hiệp Quốc. Liên Hiệp Quốc, mơdah Mi, mơdah čar arăng mơkăn, mơ̆ yua arăng brơi kơ drơi ai mang ôh. Drơi čang mơ̆ Liên Hiệp Quốc ñu mơkra brơi kơ drơi. Drơi duah mơ̆ Liên Hiệp Quốc ñu mơkra brơi kơ drơi. Yua anŭn yơh, msĕ si Đông Timor anai. Ƀuh yơh, Liên Hiệp Quốc ñu ƀu hmâo blah hăng phao kơtuang ôh. Ƀơi Đông Timor anai. Yua anŭn yơh, drơi msĕ mơ̆n. Hrơi anai, lăn drơi ƀat, lăn drơi nao, sĭt si ih tuen ñu ƀat, lăn ñu nao. Mơ̆ yua ñu ngă hăng phao, mơ̆ yua ñu ngă hăng kơtuang ôh. Tuen lăn ñu ƀat anai. Ñu ƀat anai, ñu nao anai. Ñu nao hăng tơlơi đăp ênang. Ñu čang kơnuk kơna Mi, lĕ Liên Hiệp Quốc, lĕ hmâo lu čar arăng mơkăn. Čang arăng đing hmư̆ kơ tơlơi Yuan ñu kơtư̆ juă, lĕ ñu ngă sat kơ drơi, ñu pơrai ană ƀôn sang drơi. Lĕ anŭn, čang arăng ru brơi drơi, arăng mơkra drơi, čang kơ hmâo tơlơi ngă. Drơi đăm laĭ ôh, Yuan ñu hmâo khan, Yuan ñu hmâo khua, Yuan ñu hmâo công an, ñu hmâo tơlơi tui. Kơ yua tơlơi drơi čang arăng mơkra kơ drơi hŏ. Mơ̆ yua drơi hmâo phao ôh. Arăng čang, arăng hmâo tơlơi ngă yơh. Drơi čang, arăng mơkra drơi kơ drơi yơh. Pô arăng lĕ, arăng čang lĕ, arăng hmâo tơlơi ngă yơh. Yua anŭn msĕ si. Liên Hiệp Quốc ñu trưng cầu dân ý ñu lĕ, là do Liên Hiệp Quốc ñu lĕ hậu thuẫn vào năm 99, năm 99, mrâo anai, phrâo anai, mrâo anai đôč, arăng pơkra brơi kơ Đông Timor. Ih ƀuh yơh. Pơ drơi lĕ, kơ yua drơi, sĭt drơi khăp kơ Yuan. Biă mơnuih khăp kơ lŏn čar. Biă mơnuih čang tơlơi ngă. Kơ Yuan anŭn yơh, sĭt kơ lĕ biă mơnuih čang tơlơi ngă. Yuan laĭ tơlơi anai, drơi tui. Yuan čang drơi ngă, tơ̆ng găp drơi, drơi ngă hĭ. Yuan čang pơjing tơ̆ng găp drơi. Yuan ñu mơ̆ ngă ôh Yuan, ñu brơi tơ̆ng pô ngă. Kơ yua, anŭn yơh Yuan ñu ngă. Yuan anŭn sĭt sĭt sao ñu lĕ một quốc gia, ñu lĕ một quốc bỏ phiếu độc lập chấm dứt tình trạng chiến tranh, ƀuh yơh. Liên Hiệp Quốc ñu ƀuh yơh, tơdah hmâo tơlơi truh kơ drơi, kơ ană ƀôn sang drơi. Liên Hiệp Quốc ñu dŏ lăng. Mơ̆ yơh lĕ drơi ngă drơi čang ră anai ñu mơ̆ mơ̆ ôh. Arăng dŏ lăng, sĭt ngă tơlơi drơi khăp, sĭt ngă tơlơi drơi čang. Kơ tơlơi ngă kơ drơi pô sĭt hă. Mơ̆ tah mơ̆ drơi mơ̆ čang tơlơi sĭt ngă sĭt ôh. Sĭt ngă yua ană ƀôn sang drơi mơ̆. Arăng mơkra brơi kơ drơi, laih kơ yua drơi pô mơ̆. Kơ yua anŭn Liên Hiệp Quốc ñu tui mơkra brơi kơ drơi. Laih ñu hmâo lu čar mơkăn, arăng mơkra kơ drơi. Yua anŭn yơh, sĭt sĭt Đông Timor anai. Arăng hmâo phao kơtuang, arăng hmâo ling khan ôh. Samơ̆ ta iâu ană ƀôn sang Liên Hiệp Quốc iâu. Sĭt ngă ih čang tơlơi ngă kơ ih hă. Anŭn lĕ cầu dân ý, ý dân, lĕ ý dân. Anŭn sĭt sĭt lĕ, đe lĕ, Jrai lĕ. Rơkâo ană plơi, hiư̆m pă ană plơi ñu kiăng. Kiăng tơlơi rơngai hă. Mơ̆ tah ta ƀu kiăng. Yua kơ sĭt ngă arăng rơkâo anŭn, Liên Hiệp Quốc ñu kâo. Arăng ƀuh laih tơlơi arăng tơjuă. Arăng pơdjai, arăng tơjuă Liên Hiệp Quốc ñu truh pơ Đông Timor anŭn. Hiư̆m pă arăng ngă. Yua Liên Hiệp Quốc ñu dŏ lăng. Ñu lĕ Đông Timor, ñu hmâo tơlơi. Arăng mơkra brơi kơ ñu, mơ̆ yua lĕ ñu mơ̆ ai mang ôh. Yua kơ ană ƀôn sang ñu pô. Ñu khăp kơ ană ƀôn sang ñu pô čiăng. Kơ yua anŭn yơh, arăng mơkra brơi kơ ñu. Yua anŭn kâo čang hưn thâo drơi. Yua kơ hưn thâo drơi. Drơi ƀuh laih kơ čar arăng hmâo tơlơi ngă laih. Čar arăng hmâo tơlơi độc lập laih. Čar arăng hmâo tơlơi đăp năng laih, arăng hmâo laih. Pơ drơi ka hmâo. Yua anŭn yơh ră anai. Kâo čang iâu mơthưr kơ ană Đêga drơi dŏ ti lăn dap ngư dih. Drơi đăm laĭ ôh. Drơi ngă hlăp leng, arăng mơ̆ hmâo ngă hlăp leng ôh. Tơlơi arăng čang. Arăng hmâo laih, ƀuh laih, drơi ƀuh laih arăng. Yua sĭt sĭt Đông Timor anai, ih ƀuh mơ̆n. Ih Đông Timor anai, yua hơget lĕ. Mơ̆ yua lĕ arăng ôh čang. Arăng mơ̆ mơkra drơi ai mang ôh, kơ yua drơi nao hlâo, arăng srăng mơkra brơi kơ drơi. Kơ yua anŭn anai, Liên Hiệp Quốc ñu ƀuh ñu plĕ phiếu. Ñu plĕ phiếu. Ñu iâu ană ƀôn sang. Iâu jih jang, laih ñu hmâo čar mơkăn, ñu hmâo čar Mi, ñu hmâo čar djăp čar. Arăng nao trŭn ti anŭn. Wơ̆t Liên Hiệp Quốc. Arăng plĕ phiếu. Laih arăng plĕ phiếu anŭn sĭt ngă. Arăng brơi ƀing ñu hmâo tơlơi, ñu kơbiă đuaĭ, ñu tách hĭ. Anŭn lĕ Đông Timor anai ñu brơi ñu độc lập. Laih độc lập sĭt ngă ñu ră anai. Ñu ngă laih. Yua kơ ñu hmâo khua ñu pô laih. Ñu hmâo kơnuk kơna ñu pô laih. Snăn yơh. Drơi mơsĕ mơ̆ drơi dŏ ti duah ră anai. Yua anŭn jih jang phung drơi, wơ̆t ih dŏ ti Việt Nam, laih wơ̆t mơi dŏ ti anai. Drơi mơgop sa ai, laih sa tơlơi mĭn. Drơi ƀuh laih Đông Timor anai. Ih ƀuh Đông Timor anai. Kơ yua hơget ñu hmâo tơlơi ngă. Yua tơlơi ñu čang. Yua anŭn Liên Hiệp Quốc nao mơkra brơi kơ ñu. Yua kơ ñu khăp. Ñu anŭn ñu khăp. Ñu khăp čang kơ hmâo kơnuk kơna ñu pô. Ñu khăp mơ̆ čang hmâo tơlơi ngă kơ ñu pô. Ñu sĭt sĭt Đông Timor anai. Anai, anai Đông Timor anai. Kơ yua anŭn yơh. arăng hmâo tơlơi khăp, arăng hmâo tơlơi čiăng. Yua anŭn arăng hmâo tơlơi ngă, arăng mơkra brơi, Liên Hợp Quốc mơkra brơi. Pô drơi lĕ. Đa drơi dŏ tơ Việt Nam. Drơi tui hlue ƀing kơtư̆ juă drơi mơ̆n, ƀing ngă sat drơi mơ̆n, hlơi ƀing ngă sat drơi? Ƀing cộng sản, ƀing kơnuk kơna pơrai drơi. Pô drơi truh tơ anai lĕ. Drơi tui hĭ ƀing Yuan Sài Gòn. Ƀing anŭn yơh ngă sat drơi, ƀing anŭn yơh pơrai drơi. Kơ yua anŭn yơh. Drơi tui duah wơ̆t, mơsĕ si Đông Timor anai. Đông Timor anai ƀuh yơh. Liên Hợp Quốc ñu nao ñu mơkra brơi. Arăng anai arăng mơak laih arăng, arăng jak laih arăng, ană ƀôn sang arăng. Ană ƀôn sang arăng hmâo tơlơi ngă laih, pô drơi lĕ. Kơ yua anŭn drơi mơđing mơ̆, drơi lăng. Drơi đăm lăng ôh kơ tơlơi Yuan luar. Yuan lĕ ƀing ñu ngă ai mang kơ ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Tơlơi Yuan ñu pơm, ñu mơtah drơi. Ñu pơkơdu ai drơi. Ñu pơkơdu tơlơi mĭn drơi. Ñu mơ̆ čang drơi tui hlue ôh. Ñu ngă snăn lĕ drơi mơ̆ hmâo ai tiê drơi tui hlue ôh. Samơ̆ drơi lăng kơ čar arăng. Drơi lăng čar arăng hmâo tơlơi tui. Drơi lăng čar arăng hmâo tơlơi ngă. Drơi lăng mơsĕ si Đông Timor anai. Ƀuh Đông Timor anai. Chỉ một quốc gia này là một quốc gia độc lập kể từ cuộc trưng cầu ý dân như là do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn vào năm 99. Ƀuh yơh. Kơ yua kơ lĕ. Yua anŭn yơh, arăng kâo brơi hmâo tơlơi anŭn, lĕ anŭn, như là sau đó như là một cuộc bỏ phiếu như là độc lập, chấm dứt tình trạng chiến tranh căng thẳng. Ƀuh yơh. Arăng hmâo tơlơi ngă, arăng hmâo tơlơi jak yơh. Liên Hợp Quốc ñu nao mơkra brơi. Liên Hợp Quốc lĕ mơdê ră anai anai, Liên Hợp Quốc nao. Ñu iâu ană ƀôn sang. Drơi mơsĕ mơ̆n. Tơdah drơi hmâo tơlơi čang sĭt snăn, Liên Hợp Quốc ñu srăng nao. Ñu srăng mơkra drơi. Mơ̆ tlĕ hăng phao, mơ̆ tlĕ hăng kơtuang ăt mơsĕ snăn mơ̆n. Drơi mơ̆ čang phao kơtuang. Kơ yua tơdah drơi tơlơi čang sĭt, Liên Hợp Quốc ñu mơkra brơi kơ drơi. Yua kơ lu laih boh čar. Arăng mơ̆ hmâo blah hăng phao kơtuang ôh, tơlơi ngă kơ arăng. Yua lĕ drơi ƀuh. Yua drơi anŭn, drơi đăm lăng ôh tơlơi kơ, tơlơi arăng plư drơi, tơlơi arăng luar drơi. Drơi kơ lăng kơ čar arăng mơkăn tih. Mơ̆ lĕ. Drơi lăng, anŭn, sĕ drơi lăng mơ̆ dŏ hlăm sang drơi, drơi ƀuh mơ̆ hlăm sang drơi. Drơi biă đa tač, drơi lăng ñu dơ̆ng drơi ƀuh. Drơi ƀuh kyâo, drơi ƀuh djăp mơnơ̆ng drơi ƀuh sai. Djăp mơnơ̆ng drơi ƀuh hai, mơ̆ dah čim, mơ̆ dah kan, mơ̆ dah mơnơ̆ng ñu thâo phiơr, djăp mơnơ̆ng drơi ƀuh sai.